รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสนับสนุนโดย AIS 4G Advanced 4G ที่เร็วที่สุดจาก AIS รุ่นใหม่ Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power World Camera Clearance Sale ที่ World Camera สาขาลาดพร้าวไทม์ไลน์สุทธิชัยหยุ่นเวลาใหม่ครับวันอาทิตย์4 ทุ่มครึ่งถึง5 ทุ่มครึ่งแทนที่จะเป็นเสาร์อาทิตย์ช่วงละครึ่งชั่วโมงต่อไปนี้เป็นวันอาทิตย์1 ชั่วโมงเต็มๆครับท่านผู้ชมจะได้ชมไทม์ไลน์อย่างจุใจวันนี้คือวันที่เรายังอยู่เกาหลีเหนือและท่านจะได้ฟังเสียงของคนเกาหลีเหนือที่อยู่ในฐานะที่จะพูดแทนรัฐบาลพูดแทนผู้นำสูงสุดของเขาว่าเกาหลีเหนือเอายังไงกันแน่คุณเทพชัยคนนี้ครับเลขาธิการของคณะกรรมการสันติภาพแห่งชาติของเกาหลีเนี่ยผมเชื่อว่าคำตอบของเขาเนี่ยสะท้อนถึงจุดยืนแนวทางของรัฐบาลเกาหลีเหนือได้อย่างชัดเจนทีเดียวครับมีคำถามมากมายเกี่ยวกับเกาหลีเหนือแต่ว่าหาคนตอบนี่ยากมากคุณสุริชัยเพราะว่าเป็นประเทศที่ปิดลี้ลับนะครับใครจะพูดอะไรเนี่ยมันไม่ง่ายนะครับต้องได้รับอนุญาตจากผู้นำสูงสุดเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่เรามีโอกาสได้คุยกับมิสเตอร์โอเรียงอิวนะครับเลขาธิการของคณะกรรมการที่ดูแลเรื่องพูดคุยสันติภาพของเกาหลีเหนือเนี่ยก็ถือว่าเราได้คำตอบจากคนที่น่าจะพูดแทนรัฐบาลได้ดีที่สุดแล้วนะครับมีหลายประเด็นแน่นอนนะครับเพราะว่าเราคุยกันในขณะที่ทั้งโลกกำลังหึ่มๆใส่เกาหลีเหนืออยู่นะครับใช่ครับ เพราะไม่รู้ว่าเกาหลีเหนือยังจะทดลองระเบิดนิวเคลียร์ครั้งที่5เมื่อไหร่เนี่ยนี่เป็นคนที่สงสัยมากเลยว่าตกลงเกาหลีเหนือจะมีอาวุธนิวเคลียร์ไว้ทำอะไรนะครับแล้วก็มีแล้วเนี่ยจะคุกคามใครไหมเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็กลัวตลอดเวลาว่าเกาหลีเหนือจะบุกเนี่ยจะบุกหรือเปล่านะครับแล้วที่สำคัญคือประเทศไทยเนี่ยไปร่วมกับประชาคมโลกคว่ำบาตรเกาหลีเหนือด้วยนะถูกต้องเขาคิดยังไงที่ประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ยืนตรงข้ามกับเกาหลีเหนือแล้วครับและนี่คือคำถามที่ผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะให้เราถามเพื่อจะได้รู้ว่าเกาหลีเหนือเนี่ยมีพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยด้วยความคิดอะไรแนวทางอย่างไรเป็นครั้งแรกครับที่เราได้ตั้งคำถามจริงๆและก็ได้คำตอบคุณโอนี่ไม่ปฏิเสธที่จะตอบทุกคำถามเลยครับ So 41, still a long way to go. Sorry, I didn't. You still have a long way to go in your career. Oh yes, of course. What is your next step in this career? Well, I love my job very much, and especially I work for the peace activities for several years already before. That's why. And main the purpose for Korean National Peace Committee is to promote the world people to have an interest of the reunification of Korea and peace on the Korean Peninsula. That's why I work lots of foreigners and explain about what is the necessary of the reunification of Korea and also provide a peaceful environment on the Korean Peninsula. And after all these years, do you think you have made enough progress toward peace? Well, I don't think so. We try to provide a peaceful environment. As you know, our country has laid out the slogan to build a prosperous country and power country. But that's why to provide a peaceful environment on the Korean Peninsula is very essentially need to provide a peaceful environment. For example, any foreign investments, if they would like to invest to our country, but they think that since the Western media all the times it is temporarily very tense areas. That's why they very afraid to pour money on the country as well, invest. So that is also one of the reasons we would like to provide peaceful and sustainable environment on the Korean Peninsula. And do you think the visit of the Nobel laureates to have a dialogue with yourself and the professors, students here will help contribute to progress in achieving peace here? I think through these kinds of the dialogues and exchange programs, we hope that these kinds of dialogues not only to contribute as people to people or dialogue to dialogue, but also every people can know each other. Okay, as a Korean nation, what you are thinking about, what do you think about this, and what is your point of view to the
side. And also for the Nobel laureates, they can see what the Korean nation is thinking about and what is the reality of the Korea. I think it is very important, especially to increase the mutual understanding between people to people. So I think this kind of exchanges is really important, and also hope that these kinds of exchanges can be continued in the future. You have done this before. We have already lots of exchange programs before. With what countries, for example? Well, for example, last year we have organized a Women Cross DMZ delegation. I don't know. Women crossing the DMZ. DMZ last year in May. Right. I think you remember about this. Right, So yes. by that time also it was we have opportunity to let the women's with Korean women's and the other delegates get together and have a meeting together and dialogues about the people's normal life. All right. And also through those kinds of exchange programs, we normally promote and promote the environment for the peoples to exchange programs. Because as a Western media, they are all the times distorted the information of the DPRK. That's why they are thinking whenever, in my case, when I meet the foreigners who visit our country for the first time, they think that it is an evil country. It is all the times hostile. But whenever they come and stay with us for several days, then say it is not true. They are the people. They are the human. Also, they have their own life. They have their own culture. So they fully understand. So what do you think is the biggest misconception of the outside world toward your country? Well, I think it is by the Western media, and also it is for the plan by the United States, I think, because they need a kind of evil And you are the evil. in the region. And you are the evil. We are the evil. That's why all the times for the Western medias, they make you need to make the DPRK as evil. So that's why, because without the evil, the United States cannot any excuse to be remain in the region. So that's why, you know, in South Korea, they have their U.S. troops, and also in Japan. The main purpose for their remaining their troops is to prevent the DPR North Korea to invade the South in the name. Yeah. But you know that our country is small, and also they have three like South Korea and Japan, as well as the United States and even Australia. So that's why they are making their military allies to prevent. Nowadays, DPRK has developed its nuclear program against for the self-deterrence. But now United States again saying, okay, now it's Russia and China. So it is when the Obama new administration has elected for the first time, the total has been changed its policy to Asia Pacific region, and the main purpose focus was on the Korean. Without Korea, they have no any excuse to be there. You mean So- the pivot toward Asia Yes. policy of Obama? Yes. Trying to come to Asia more now. Yes. And you And- think that DPRK is the main target? It's it is not their main target. Is not the DPRK. I think their main target is Russia and China. But Russia and China, when they get allies together, then it's too much strong to fight against the United States at this time. That's why they are choose as thinking that okay, DPRK is the suitable to fight each other. And also we have a border with the South Korea, so they can very easily to oppress the DPRK and make a DPRK as the evil of the world humanity, world people. So that's why all the times they are making DPRK as the evil and hostile countries. But the main accusation from the United States and even some UN members is that DPRK is developing nuclear weapons. And Sure. That is dangerous. We agree that we have already developed our nuclear, but it is a total, essentially for the self-deterrence. Self-defense. Self-defense and deterrence. So, because the United States, for the first time, after the Korean War, even the Korean War threat with the nuclear weapon. So, if I say as a family to family, one family, my neighbor is coming with a knife, but if we do not have a knife, then I die. So that is just a simple the principle. Yes. So that's why, okay, I have knife, you come, you can also die.
So it is just a simple and same principle as a family to family, people to people. So, but you know that it is none other, but it is the United States that pushed us to develop the nuclear programs. In 1993, there's an agreement between DPRK and United States to have a cooperation. So that's why at that time we said, okay, we'll not have any, United States will not threat with the nuclear weapons to DPRK. So there was agreement, but as soon as after the Bush administration was elected, and then they just point out as axis of evil, and they said, okay, we'll target with the nuclear weapons. Then what we have to do? You can see through the world examples like Iraq, Afghanistan, and other countries, and also Syria. So I think Libya, so if they really strong enough against the imperialists, I think nobody can invade if they are strong enough. So you think that It is a kind of so we, through those kinds of experiences and year by year, day by day, then we could see that the peace is not given by any people freely. Peace should be kept by on ourselves. Then it means that we have to strong enough. to achieve peace, you have to be strong Yes, militarily? yes, not only militarily but also economically, and also everything we have to strong enough. But can you say for sure that the DPRK has the intention to threaten or even to invade South Korea? No, we never do that. Because we all the times at the South Korean, we are same nation. If there will be another war on the Korean Peninsula, who will suffer? It is the Korean nation is first and will suffer by the war. And it will not only limit it as just a simple war or the conflict, but it will spread to the whole world. So that's why then who will be suffer? Then Korean nation. That's why we will we all the times to decrease the tension. So we asked the United States last year, for example, okay, you don't wage any joint military exercise. Instead, that they will temporarily stop the nuclear test. So through those kinds of trust and mutual understandings to be continued, then we can achieve something to provide the environment, peace environment on the Korean Peninsula. But they denied. So far, no positive response. No. So that's why, and as soon after that, then they waged another nuclear, the joint military exercise on the peninsula. And this year too, till to 30th of April, after the day you arrived in our country, they finally has been concluded. But their target was, their main purpose is to let the world people thinking that it is very tense area, and also because the DPRK is a nuclear program, is threatening world. So they are just all the times distort the informations and making the North Korea as a evils. So mean that if the Americans and South Korea don't stop the joint exercises, DPRK will continue its nuclear and missile tests. Right? Why not? Why not? Because it is, we regard it as threatening to the Korean nation and to our people. And we all the times we send our signals, okay, we are ready for any dialogues, any type of dialogues, but also any kinds of war. We are ready. Both war and talk. Both war and talk. We are ready. So, but they said because the Obama's policy to DPRK is patience policy, strategic patience towards DPRK. So they never respond at all, just making the situation much more tension. It means that they need to make the money by doing so kinds of biggest war exercise on the Korean Peninsula. So that's why after they making the situation very tense, then they sell their war facilities to Japan and to South Korea. That is one of They make money from war. Yes, it is. It is a main purpose. But the six ช่วงหน้า the six parties DPRK walked out. They just using the dialogues to waiting to DPRK to be collapsed. So that is the reason that we never trust any kinds of six-party talks at all.
นับสนุนโดย AIS 4G Advanced 4G ที่เร็วที่สุดจาก AIS Euro Cake อร่อยทุกที่ทุกเวลา Premium Outlet Factory Outlet ของแบรนด์เนมระดับพรีเมียม เมทิโคโบลตัวยามิโคบาลามินรักษาโรคของระบบประสาทส่วนปลาย ซึ่งอาจเป็นสาเหตุหนึ่งของอาการชา But they said because the Obama's policy to DPRK is pensions policy, strategic patience towards DPRK. So they never respond at all, just making the situation much more tension. It means that they need to make the money by doing so kinds of biggest war exercise on the Korean Peninsula. So that's why after they making the situation very tense, then they sell their war facilities to Japan and to South Korea. That is one of they make money from war. Yes, it is. It is a main purpose of The six-party talks. DPRK walked out. They said no, we don't. No, we will because any kinds of dialogues has been has been done before, just only for the purpose because to let the DPRK to stop its nuclear programs, but instead that the economic support to DPRK is the main content. So the country has already been very assured our aspects that okay, we'll do for any kinds of the dialogues with, but by the six-party talks all the times final. Any kinds of agreement has been made here, but after behind, the United States never do any kinds of. They just using the dialogues to waiting to DPRK to be collapsed. So that is a reason that we never trust any kinds of six-party talks at all. Only they are using this dialogue windows as to the DPRK should be collapsed on itself. Because of the economic crisis or any kind of reasons. You think they're waiting for the DPRK to collapse? Yeah, of course. Buying time. Yeah, that's why by this time the joint military exercise was to target its headquarters. But is there any possibility of DPRK collapsing? No, never. You can see with your eyes. What do you think that any kinds of here the people is? I don't know if you have heard one heart, one mind to the leader. So our nation is just like a family that we respect our leader. We respect our father, parents. We just respect and follows our leaders. That he is right and his policy is all the times for the people. And if we follow his leading, then we can all the times can be prospered and also get very good life in the future. That's why just they are thinking that okay, there is a lot of in outside the world. Because I go lots of times and saw lots of information, and they say that okay, the humanitarian and living standards is very poor, and all the times lots of people are lacking of foods, something like this, starving and beggars everywhere you can see. But it is all the times to make the DPRK as a very poor country, but hostile policy by the governments. So very bad. Yes, that is what they are talking all the times. So, but the corruption will never. I don't think. And you don't think the current international sanctions against DPRK is hurting you? Well, it is in the name of international sanction, but you know that as time to go by time, it is. They said okay because United States is pressing their allies. Okay, they said okay we'll participate. But in other words, they would like to do some kind of cooperation with our countries. So it is just kind of empty words. In name, just in name. Okay, operation. Never. And because every country has their own interest, Russia, China, and also the neighbor countries their own interest as well. So that's why even they are talking about okay because they don't like to be directly to be fight against the United States at this moment. They said in front okay, but behind never do that.
You know, in Thailand, the Thai government 2 weeks ago Yes. adopted a resolution to join in the sanctions against DPRK. What message do you want to convey to the Thai government? And Well, Thai people? also, I don't know exactly because it's a Minister of Foreign Affairs will be give some response about that. But I think it is also the Thai government also has a very close and ally relations Yeah, we with. have diplomatic relations. We have No, embassy. no, I mean with the United States. Oh, Thailand. I mean, Yes, Thailand, yes, Thailand and North- United Thailand and States. DPRK, yeah. United Yes, States. and that- So that's why I think the Thai governments maybe also participate some kinds of sanctions, but we never afraid any kind of sanction about that. So now the international UN has made a resolution to sanction to give the sanction on DPRK for the nuclear test and also long range missile, the satellite. But I think that you can see with your eyes or through some kind of information that the country from in this year again to build a new street, very big streets on ourselves. That's why you have already heard yesterday about the economic exchanges in Kim Il-sung University. We call it Suthichai philosophy, means self-reliance. We not depend our economy to other countries, but we have a very strong capacity to do any kinds of work here. So we apply and make the demands of all raw materials inside the country, cement, steels. Just the problem is that we still do not have the oil, or we still did not develop the oil because. But anyway, we have a lot of coals, and we have a lot of raw materials in our continent. Hydropower. Yes, and hydropower. So that's why I don't think that even they talking about the sanctions. Okay, maybe some months later, maybe it just goes just in the name, Okay. and they never give any kinds of the effects for the development of the DPRK. But you still do trade with many countries, despite the Yes, sanctions. yes, we are doing lots of trades with many countries. Your relations with China recently, has it become less close because you were very close before and Well, China and it's I think it's the people said it's close, or it doesn't. We don't too much care about if it is too, because you know that the DPRK in China always has a common interest. Yes. It is all the times the enemies of the United States. Yes. So it sometimes looks close or not, but the interest is same. I see. But every time they mention DPRK, they say China has influence over No. DPRK. So China must pressure DPRK to Give go up. along. In the past. Can China tell you what to do? No, in the past too that because you know our President Kim Il-sung and also Mao Zedong, the president, has a really the very revolutionary relationship very close. between, and also China and DPRK has a very friendly relations that which has been provided by the pre-presidents. Will be continued, and because we have a common interest, common enemies, and also common purpose. So that's why even there are some obstacles between sometimes, but we don't think that it will be sustainable continued. And you don't think China will turn against DPRK? No, I don't mean that. In case of that, China, that's why China all the times trust our policy, and they never say you do this, you this. We are not their allies, or we are not their sisters or the brothers. It's not a relations between the brothers and brothers, but it is a kind of equality and independent. That's why the Chinese governments sometimes they say, oh, they suggest something to do. Or you suggest, okay, would you please not to do this? We said, you don't necessarily to be mention anything about our issue. It's our problem. All the time. So that's why they trust our policy. They never say anything. But the outside of the world, they said, okay, China really is putting influence to DPRK. We never do that. No. That's why Suthichai is yes. Our destinies own our destiny.
I see a lot of new buildings coming up in Pyongyang. Yes. This is your own money? Or Yes, is it it is. money for maybe economic assistance from China, from Russia? No. This is your own money. It's our own money. No any countries give any support. You know that that country is also very difficult periods to survive on themselves. Whom nowadays to give the lots of money to assist their economy. So that's why in the economy we all the times has been grew our economic ability to depends our powerful and its own is self-reliance. Yeah. So how would you describe the current economic situation in DPRK? Good, difficult? Well, as you know, our country is under the sanction, you know. So that's why the people's life is still difficult. Because any sports, if you'd like to do some kinds of trade with other countries, United States always track. And they give the oppression to our country. No. They said no. So that's why it all, because through those kinds of exchange trade, normally, because we cannot depend 100% to our materials. We have to buy something from other countries. We have to exchange, but they just, even the children's toy is on the list of the sanctions. Banned toys, huh? Yes, and also even the cosmetics for the women's is on the list of the sanction. That hurts a lot. Women know cosmetics. Yes. That will be very hurtful. So that's why it means that through those kinds of, and also through that kind of information outside the world, they are saying that DPRK don't care of their people's life at all, but it's totally different. So that's why I think, of course, we are still living standard of the people is still difficult, but we are doing all our best to increase the people's living standards in the near time. So maybe I think, our party's the activities principle is to encourage the people's living standard. Yes. It is our party's slogan total. So reunification. So do you think this is something possible in your lifetime? Yes, I hope so. You're 41, so I hope so. you should- So that's why I'm doing to realize the reunification of the country. So let the world people to get know and also provide a peaceful environment on the Korean Peninsula, and also let the foreigners to know about the situation of the Korean Peninsula and It be done? How can it be a shift, reunification? Well, the first is we have to reunify our country by our nation itself. The reunification of the country is our nation's problem. So that's why we all the times, the United States, you don't need any excuse to remain in our country. You go. Yes. Then we solve our nation. Yes. So you see that from 2000, there was a very good situation on joint declaration between North and South presidents and made a good resolution for that. And after that, we have really improved the North-South Korean. So that's why by the time we said that, it is a reunification. It's none other than because they said it's really difficult. The country can be reunified because North and South has different systems, different policy, and have been separated 70 years. So the culture also been changed. But we don't think in 2000, when North and South had a very good plan to reunify the country, joint declaration. I mean, June 15 joint declaration. June 15, 2000. Yes, it is. So what a reunified Korean look like? What would it look like? It is a federal. Federal. It's a federal. So because North and South should agree of both sides' policy and its system. Federation. Yes, so we can make a federal Congress. You can have different political systems. Yes, but it can be exact. But we can, through kind of the joint and collaboration programs, we can year by year get know and have a common interest. So what we have made for the June 15 declaration was a Kaesong industrial zone.
So that was a new baby for the Kaesong Industrial Zone. So that's why North and South has a common interest for that. Any kinds of tense exercise between North and South has been made, but that was still existed because we had a common interest for that. But after Park Geun-hye administration has been elected, then they said, okay, it gives the money to North Korea. Stop. You know, that's why by the this current president of yes. So you know, the result was that for their election, parliament election. Sunshine policy. Yes. So last question. So even after the unification and Korea becomes a federation, right? The northern part of the country will still retain the present system. Yes. Yes. So it is a kind of federal system. So we exist, okay, North and South, just it's both, but we have a common interest. That's I've already told you that we had a common interest. So it can be increased by increase, then finally. ช่วง มา หน้า เพียงยังต้องมายืนอยู่ตรงนี้ครับแล้วมารายงานข่าวเบื้องลึกของเกาหลีเหนือนี่ก็จะต้องมายืนอยู่ตรงนี้ที่อนุสาวรีย์ชื่อ มันซูแดนะครับอนุสาวรีย์มันซูแดเนี่ยอุทิศให้กับผู้นำที่ยิ่งใหญ่ทั้งสองท่านของเกาหลีเหนือนะครับแน่นอน สนับสนุนโดยครั้งแรกกับกระจกนิรภัยกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคอมมี่ป้องกันอันตรายได้ทั้งมือถือและตัวคุณ นี่เป็นธรรมเนียมคุณสุริชัยมาเยือนอนุสาวรีย์มันซูแดนะครับซึ่งสร้างมาเพื่ออุทิศให้กับผู้นำยิ่งใหญ่2 คนของเกาหลีเหนือคิมอิลซุงกับคิมจองอิลเนี่ยก็ถือต้องเอาดอกไม้มาวางแล้วก็ยืนแสดงความเคารพที่เหมือนว่าเป็นข้อปฏิบัติเลยทุกคนที่จะมาที่นี่ต้องทำแบบนี้เป็นการสักการะต่อท่านผู้นำ2 ท่านทุกคนที่มาก็จะมาแสดงความเคารพว่าเป็นผู้นำที่คนเกาหลีเขานับถือมาเพียงยังต้องมายืนอยู่ตรงนี้ครับแล้วมารายงานข่าวเบื้องลึกของเกาหลีเหนือนี่ก็จะต้องมายืนอยู่ตรงนี้ที่อนุสาวรีย์ชื่อมันซูแดนะครับอนุสาวรีย์มันซูแดเนี่ยอุทิศให้กับผู้นำที่ยิ่งใหญ่ทั้ง2 ท่านของเกาหลีเหนือนะครับแน่นอนผู้นำยิ่งใหญ่คนแรกก็คือคิมอิลซุงนะครับบิดาผู้ก่อตั้งประเทศนี้เลยนะครับแล้วท่านที่2ก็คือคำจริงมีฉายานะครับเป็นผู้นำสุดที่รักก็คือคิมจองอิลซึ่งเป็นลูกของคิมอิลซุงนะครับทั้ง2 ท่านนี่คนเกาหลีบอกว่าถ้าไม่มีนะทุกวันนี้ไม่มีเกาหลีเหนือแบบนี้นะใช่ครับเพราะว่าการทำสงครามต่อต้านญี่ปุ่นนี่ครับข้าง2 ข้างเนี่ยก็คือภาพแกะสลักที่ยืนยันว่าการต่อสู้ของคนเกาหลีเหนือเนี่ยต่อสู้กับญี่ปุ่นมาตลอดและอนุสาวรีย์เนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะรำลึกถึงการต่อสู้ของคิมอิลซุงที่กู้ชาติพูดง่ายๆคือกู้ชาติให้เกาหลีเหนือขึ้นมาจนกระทั่งอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ครับและข้างหลังนี้ก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์ว่าด้วยสงครามนี่แหละทุกสิ่งทุกอย่างที่คนเกาหลีเหนือรู้จักวันนี้เพราะว่าประวัติศาสตร์ได้บันทึกเอาไว้ครับว่าคิมอิลซุงเนี่ยได้กู้ชาติสร้างชาติขึ้นมาตามมาด้วยลูกชายคือคิมจองอิลที่เห็นภาพอยู่นี้นะครับครับจากมุมนี้เราจะเห็นภาพของกรุงเปียงยางที่สวยงามมากนะครับเป็นภาพพาโนรามาเลยนะครับเห็นการผสมผสานระหว่างตึกที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นตึกที่อาจจะเก่าแก่หน่อยโบราณหน่อยกับสิ่งปลูกสร้างสมัยใหม่นะครับนี่คือชมหน้าปัจจุบันของเกาหลีเหนือละนะครับคือเปียงยางเก่าเปียงยางใหม่อยู่ตรงนี้เลยข้างหน้าแล้วข้างหน้าตรงนี้แหละครับจัตุรัสที่เราได้ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นจัตุรัสที่จะประชาชนมาพักผ่อนนะครับทุกจัตุรัสในกรุงเปียงยางนี่มีความหมายหมดใช่ครับ
เทพชัยกับผมมายืนอยู่ตรงนี้เป็นเขาเล็กๆนะครับก็ขึ้นมา เพราะว่ามันซูแดเนี่ยแดแปลว่าเขาครับเขามันซูจุดนี้แหละครับเป็นจุดที่ทุกคนมาถึงเปียงยางต้องมาทำความเคารพท่านผู้นำและจะได้สนทนาทำความเข้าใจกับเกาหลีเหนืออย่างที่เราทำอยู่เพื่อท่านผู้ชมจะได้ร่วมเดินทางกับเรามาเจาะลึกครั้งนี้ในหลายๆเรื่องที่ไม่เคยปรากฏไม่เคยเห็นมาก่อนจากเกาหลีเหนือครับครับ ผู้นำท่านผู้นำคนปัจจุบันเนี่ยต้องปรากฏแบบโดดเด่นเสมอเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแล้วก็ทำให้คนเกาหลีเหนือเห็นคุณงามความดีของทั้งอดีตผู้นำและผู้นำคนปัจจุบันในการทำให้ประเทศนี้มีวันนี้มาได้สื่อตะวันตกก็บอกว่านี่คือระบบการสืบทอดอำนาจของตระกูลนี้นี่เป็นรุ่นที่3แล้วจะเป็นรุ่นต่อไปมีใครต้องเป็นลูกเป็นหลานหรือไม่ฉะนั้นสื่อตะวันตกจะบอกว่าระบบเนี่ยเป็นระบบที่เรียกว่าเป็นราชวงศ์กลายเป็นไทยตรงๆ Dynasty ใช่แล้วจะบอกเลยครับว่าจะคุมอยู่แค่นี้คนกลุ่มเล็กๆแต่จะเรียกประเทศนี้ชื่อทางการว่าเป็นประเทศ Democratic อะไรนะ DPRK เนี่ยนะเป็นสาธารณรัฐประชาชนประชาธิปไตยเกาหลีนะครับแต่ว่าถ้าถามคนเกาหลีอย่างน้อยก็คนที่เราคุยด้วยก็บอกว่าก็ทำไมก็เรารักเราเชื่อถือให้ความเคารพผู้นำของเราเนี่ยคนอื่นจะมายุ่งเราทำไมคือถ้าถามคนเกาหลีเหนือจริงๆเนี่ยเขาจะบอกว่าถ้าไม่มีท่านผู้นำคนแรกคิมจองอิลไม่มีผู้นำคนที่2คิมอิลซุงแล้วก็ผู้นำที่2คือคิมจองอิลเนี่ยจะไม่มีวันนี้ชีวิตเขาจะไม่อยู่อย่างนี้อาจจะถูกยึดครองไปแล้วก็ได้อาจจะถูกอเมริการะเบิดตูมพังสลายหายไปแล้วก็ได้หรือถูกเกาหลีใต้เนี่ยยึดกลายเป็นระบบนายทุนระบบของการทำลายล้างระบบจักรวรรดินิยมต่างๆนี่เขาบอกว่าที่เราเห็นอยู่ข้างๆเนี่ยเป็นบ้านชาวนานะครับเป็นบ้านชาวนารุ่นใหม่ๆและเขาก็ถือว่าที่เนี่ยเป็นสหกรณ์ตัวอย่างแห่งหนึ่งแน่นอนครับเขาพาเรามาดูเนี่ยคุณเทพชัยก็ต้องดีละคงจะไม่ใช่เป็นชนบทปกติที่เราเห็นแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เขาต้องการโชว์ให้เห็นว่าเขาพัฒนาเกษตรกรรมเขาในระบบคอมมิวนิสต์เขาเนี่ยอย่างไรที่นี่ยังใช้ระบบแบบทำนารวมอยู่นะครับเป็น collective farming ก็คือทุกอย่างเนี่ยเป็นของรัฐหมดรัฐบาลก็จะกำหนดโควต้ามาให้แต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลแต่ละอำเภอเนี่ยผลิตสินค้าเกษตรพืชผลทางเกษตรเนี่ยในจำนวนที่เหมาะสมแล้วทุกอย่างก็เป็นของรัฐครับคือรัฐก็จะรับมาแล้วกระจายออกไปตามอัตราส่วนที่ทั่วประเทศใครมีข้าวต่อวันเท่าไหร่ใครจะมีผักปลาอะไรแค่ไหนอย่างไรก็จะกำหนดโดยรัฐทั้งสิ้นครับระบบนี่แหละครับที่ทำให้ทางรัฐบาลของเกาหลีเหนือมั่นใจว่าเขาอยู่อย่างพอเพียงด้วยตัวเองได้นานาประเทศจะลงโทษคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจเนี่ยก็ไม่มีผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนเพราะเขาสามารถจะปลูกพืชกินกันเองได้นะครับรัฐบาลก็ควบคุมปริมาณให้มั่นใจว่าพอเพียงกับการทำให้ประชากรเนี่ยอยู่ได้กินได้นะครับข้าวนี่คนหนึ่งต่อหัววันหนึ่งรัฐบาลให้600 กรัมใช่ไหมก็ประมาณ600 กรัมนะครับความจริงทุกอย่างที่เป็นของจำเป็นในชีวิตประจำวันนะครับรัฐบาลให้ฟรีหมดนะครับตั้งแต่น้ำปลานะครับซีอิ๊วนะครับน้ำมันพืชนะครับรัฐบาลนี่จัดโควต้าให้กับทุกครอบครัวแต่ผมถามดูนะที่ไม่ให้คือน้ำตาลต้องซื้อเองและกระดาษชำระก็ต้องซื้อเองในส่วนใหญ่เนี่ยรัฐบาลจัดให้ฟรีหมดครับเราก็พยายามจะถามว่าแล้วเงินเดือนคุณเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะหลีกเลี่ยงที่จะไม่ตอบแต่ว่าผมก็เชื่อว่าเขาคงมีระดับรายได้ที่ต่างกันพอสมควรเพราะว่าคนที่ทำงานเกษตรกรก็ดีคนทำงานในเมืองก็ดีเนี่ยหมอก็ดีวิศวกรก็ดีโดยเฉพาะทหารเนี่ยรายได้สูงกว่าคนอื่นเลยนะเขาบอกว่าใครได้เป็นทหารที่นี่เป็นเกียรติมากแล้วผมก็เชื่อว่ามีรายได้มีสวัสดิการที่ดีกว่าอาชีพอื่นๆแต่อาชีพอื่นๆเขาก็ยืนยันว่าทุกอย่างฟรีหมดนะครับคุณเทพชัยกับผมก็พาท่านผู้ชมไปดูหลายมุมของเปียงยาง
เราไปอยู่1 สัปดาห์นี่เราได้เห็นภาพต่างๆที่คนทั่วไปไม่มีโอกาสได้เห็นครับแน่นอนยังมีคำถามหลายคำถามเกี่ยวกับหลายเรื่องที่นั่นเขาบอกว่าเขาไม่ต้องเสียภาษีเขาบอกว่าทุกอย่างที่ต้องการรัฐบาลให้หมดถนนหนทางทำให้สะอาดสะอ้านแล้วอยู่ดีๆเข้าไปสร้างอพาร์ตเมนต์ถนนยาวสวยงามให้กับนักวิทยาศาสตร์อาจารย์มหาวิทยาลัยอยู่เท่านั้นเป็นถนนที่อาจารย์อยู่เลยนะใช่ครับคือเขาเอาใจนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยมากเพราะเขาเชื่อว่าอนาคตของประเทศเนี่ยขึ้นอยู่กับคนกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นเลยต้องจะบอกเอาใจก็คงไม่ผิดนะเพราะว่า1ถนนทั้งสายเนี่ยแล้วก็อาคารที่อยู่ข้างๆทั้งหมดเนี่ยออกแบบมาเป็นที่พักเป็นที่อำนวยความสะดวกให้กับคนเหล่านี้ทั้งนั้นเลยนะครับใช่ครับและอาทิตย์หน้าเราจะพาไปที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งครับมหาวิทยาลัยนี้เป็นมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆและก็แปลกคือเป็นมหาวิทยาลัยที่มาจากการก่อตั้งของศาสนานะศาสนาคริสต์นะครับและคนที่ก่อตั้งเนี่ยพูดไปแล้วก็อาจจะไม่ค่อยน่าเชื่อเป็นคนเชื้อสายเกาหลีใต้ใช่ครับแต่ว่าไม่มีสัญชาติอเมริกันตอนนี้ใช่ไหมครับคือก็พูดง่ายว่าคือเกาหลีเหนือบอกโอเคคุณก็เป็นคนอเมริกันแล้วนี่ไม่ถือว่าคุณเป็นเกาหลีใต้ก็เลยอาจจะไม่กระวนใจมากนักแต่ที่สำคัญก็คือว่าเป็นสถาบันระดับอุดมศึกษาที่เดียวของเกาหลีเหนือที่สอนเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆเลยและครูสอนเนี่ยเป็นชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่ด้วยอาสาสมัครมาด้วยชื่อมหาวิทยาลัยเปียงยาง University of Science and Technology ซึ่งเขามีคำย่อที่ PUST นะ PUST เพราะว่าคนนี้เข้าไปตั้งมหาวิทยาลัยคล้ายๆกันที่เมืองจีนก่อนและพอเจ้าหน้าที่เกาหลีเหนือไปเห็นข้าวบอกคุณมาตั้งโรงเรียนถ้าเป็นเมืองไทยก็จะเรียกว่าโรงเรียนอินเตอร์นะครับคือสอนเป็นภาษาอังกฤษหมดแล้วครูที่สอนก็จะเป็นชาวต่างชาติเช่นเป็นอังกฤษเป็นแคนาดาเป็นคนเกาหลีที่ไปโตที่อเมริกาก็กลับมาสอนที่นี่เราได้มีโอกาสไปเยี่ยมเยียนมหาวิทยาลัยแห่งนี้น่าทึ่งครับรวมทั้งได้พบปะกับอาจารย์ต่างชาติบางคนว่ามาสอนที่นี่ด้วยเหตุผลอะไรอย่างไรบรรยากาศของมหาวิทยาลัยแห่งนี้น่าติดตามสัปดาห์หน้าจะพาไปชมทั้งบรรยากาศทั้งนักศึกษาและอาจารย์ครับอย่าพลาดครับ